Хьо хьайн Делаца кхетар волуш, хьо цхьа а шеко йоцуш, ша шен юкъахь гочам деш цхьа а воцуш, талмаж деш цхьа а воцуш, АллахӀ хир ву, хьо а хир ву. Шу шиъ вовшех кхеташ хир ву, цо хьоьга деш хеттарш хир ду, ахь цунна дала дезаш жоьпаш хир ду. Хьо мел ваьхна, ахь мел динчунна. Цу хӀуманна хӀорамма цунна чӀогӀа дика хир ду, буьйсанна, Ӏуьйкъана, ша цхьаьллиг цхьаьна гуш воцчунна, ша цхьаьллиг цхьаьна гуш воцчехь, дӀа а хӀоттий, ша де хӀинца ша, цо шега барт хоттуш болуш санна, шена сурт хӀоттош, ойла еза хӀорамма. 5 минотехь мукъаненна, тӀаккха цо еш йолу ойланаш яри, цо кӀелхьарвоккхур ву иза юханехь, и хан тӀе ма кхаьччина, цо и йина йолу ойланаш бахьанехьа, Делаца цо къамел дар бахьанехьа, юха ша тӀекхаьчча паргӀат хир ву иза. Цундела ийман диллина волу стаг муха хила веза хьуна аьлча, ихьсанехь ма-аллара, хьуна и ца хазарх, хьо цунна хезаш вуй хууш, и Делаца къамел деш хила веза хьо. Къаьсттина Ӏуьйкъана, 5 минотехь, эха сахьтехь. Къамел де, масала, хьайн доттагӀчуьнца хьайн цхьа дагардийца муха воьду хьо? Хьо чӀогӀа тешаш волу доттагӀчуьнга дагардуьйцу-кх ахь, хӀара эшара суна, хӀара хилла суна, хӀара гӀуллакх ца хуьлу сан. Эцу кепара Делаца къамел дан хаа деза, Делаца гергарло дӀатаса хаа деза. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, хӀокхахь боху Дала: «يظنون», шеко йоцуша, хууш ду царна, «أنهم ملاقو ربهم», шаьш шайн Дела волчу дӀагӀур дуй. ТӀаккха цо цуьнга хоттур ду, цундела и чӀогӀа коьрта хӀума ду, шена сурт хӀотто деза цо цигахь. Тахана кечам беш хилча, кхана эхартина атта хир ду цунна.